Halo semuanya, berjumpa lagi bersama saya di channel 2 Putra 1 Putri. Pada video kali ini, kita akan melihat teknisi memperbaiki kulkas mati, cuma lampu hidup. Teriring doa untuk sedulur semua. Semoga senantiasa diberikan kesehatan dan dipermudah segala urusan, serta dilimpahkan rejeki yang barokah. Sebelum lanjut ke video, silahkan subscribe dulu channel ini dan aktifkan tombol loncengnya, karena subscribe itu gratis, agar saya semakin semangat membuat trik, tips tutorial dan informasi selanjutnya. Jangan lupa like, comment, and subscribe teman-teman. Kulkas atau lemari es adalah salah satu peralatan elektronik krusial di rumah. Jika kulkas tidak dingin, tentu saja makanan yang disimpan di dalamnya akan menurun kualitasnya, bahkan basi atau busuk. Lalu, bagaimana jika kulkas tidak dingin, padahal lampunya menyala? Teknisi bilang kompresor mati atau rusak. Harus ganti kompresornya. Ini cara penggantian kompresor mati kulkas. Buka mur atau kompresor lama dengan hati-hati.